Yubono mwancho murigirirya ogosaro ko mwana munyaroka ngati ya mangana yagende tokikirigwa byombe ibono byarokane ko mochia ogosaro kati ebyombe ebyo ngamone kyombe kerikya Young Women Democrats ebyombe byo oborarya nsemo yoko igerera obweno manyabanto abegone nsemo yoburendi asomo yigokoleka aseri tukolia lero ibyombe byonsi yasobwamo byagike iryo gosaro kubuno muri Keito Breton Makori agotomanya kubatikana n'ibikorwa by'ogosaru rw'abana banyaruka sorongo rwa Gusii ni babono watani aho banyarire bawe soke nago chamo iriko ikeringa iyo yarorekene ko iremeri sorongo rwa Gusii esinas nyaramba no muteneri wekyombe kya Young Women Democrat ibono banyarira kubatana n'ibyombe binde rikurwani ngane iyo sorongo rwa Gusii kyombe keiga noko bwatarana n'ibyombe binde bironsembe sibio global media campaigns on ending FGM, frontline in ending FGM, na chi organization kinde chesko ntoige tase twarenga tinga ntotake yego tware meeting ritukori yare twabate meeting n'abandi bakora kwa security agencies tonyare kubora ninga ninkitogo kora tonyare gukora lingane liga lyo gusara umwana umwiseke asengento yake yarale kandenga Kisii FGM oya tige tukoiriria aterwa chaya murato urenge gesaga no bere mukungu arabere musubati tukaira na tugasaba gusara abane bingwerere tukaira na sinya gitari FGM ere Gusii igekoro kwangegere medicalized boigo ni gato erabuna bona iga autogote na ase 84% in Kisii County na Nyamira yatobugatia 93% ti county chinde chia kore ti tribe chinde bisakubinde bya kore intugo tawo kore gentekeiga tutigare tobwato muremba abana beto bakine bali bya David Ose kongoru asekyombe yokurwanirira obwene bw'amanyabanto amana yo kwarukia abana abaiseke abantu baminto nonya aitetekare yaraka ninga nande bado nareo nga tutika abana beto bamera muna bakora tendo kieke muna batungire ntonya konya kubachokora konya kubaura kisimu kadi cyabo muna abande bagotera tubatige bakine muna barigo egere cinka kitware biberera cinka kitware omorembe cinka kitware obuya korwa sensemo yebigambero Davin Nyabiya Kinere. We have legal frameworks that are against female genital mutilation. What is Children Act? It defines who a child is and provide that a child should be protected. Okobono na kokoboli aruregochi sabamenyi. We therefore wish to tell the public that is committing that act of female genital mutilation is against the law and there are consequences of the same. Korwa se kiombekeri ya community policing. Twabere tokunyakorera muri kiongozi ge kiombe gitu ya community policing. Twabere tokunyakorera tume warning yetu. Nga whoever is going to be implicated esokonyorekana. Akoimuki umwane nyaruka baira bachiko mwaruki bobisi. And other medical practitioners bari bakubwaterana kwanda kuiro mwana bware nyangi bamwarukia. We'll apprehend them and hand over them to the authorities. We are not going to scare them either. Ngano ene complainant iso muibuli na ataka go pull out of this issue. We'll only fight for the rights of the kid. Ensemo ya bagambi nero tutigirimaega biete irune chingaki na byagikeri gumono ne serikali ya Kenya bono tutagete omugusii bwenspi twerusana nine tabie yogosara abana kinyaruka batige buna bari ine tabie rakobeke echera semiaka na egosariria ndake no bugima bwao guribotere gatoseni Candice TV eridariane Brighton Makori.